Iranor mazé ar de US or mazé cántir hotá solileyó, toóddo zobordós hátiyar dóla gorér Irane. CNN e hoitó saádde yá. CNN e hoitó saádde ki, Irane eilla goríyoré hátiyaroré kuththadde, drone ar de mizailoré, eilla antas US or intelligence ottú foijjonto nái. Eilla goríyoré Irane mizail ar de drone oré kuththar hoitó saádde. Aijja óilde 22 Me 2026, din óilde cúkkurbar. Aijjar riport motafek kiyán zana zadde, foóilar faáñsti añára Press TV r riport gán sair. Iranor ze hodún pablik asé, ítara hoitó saádde ki, añára mone hoilé nizor decólla bóliyoré zan diyum, nizor decólla bóliyoré larái goríyum. Toóddo tuáñra US or muúntu nozúkiyo. Ar dhákottú Iranor ze hodún pablik asé, bacca ókkol, juan ókkol, burá ókkol, murubbi ókkol, hár kethagorir maincóre AK-47 sola cíkar. Ossé zodi US ar de Israile Iranor uore hámela gorédde óile, ítara ethekottu keéngorí basibó, ítara nizor decóre keéngoríyoré basaibó, yíanor cómmonde Iranor zeggúa IRGC asé, íba eskul banai banaiyóre, ofís banai banaiyóre, pablik ókkolóre dhahaiyóre cíkar diya. Onorá bídiyor mazé cúndor goríyoré kéyal gorór. Arekkán riport óilde ki CNN or torfóttu. CNN or riport yíane hoitó saádde ki, Irane militeri ókkolóre, drone ókkolóre, mizail ókkolóre US ottú antas nái de éilla motafek torki gorér. CNN or riporte hoitó saádde yá. Yar age onorá yó fúinnila de, The New York Times e ekkán hóbire hábor sabail de ére leikkíl de ki, Iranoré Raciyaye hátiyaror faáth ókkol der, hátiyar ókkol modot gorér. Raciyattú ze ekkán Caspian hoiyóre hál asé, hálor modot loiyóre. Ar dhákottú onorá yiáno fúinnila de, yar age CNN e hoóilde, Iranoré Cainaye hátiyar ókkol modot gorér hoilla, tin lombor decór modot loiyóre, yáni oinno ekkán decóre Cainaye dibó, é dec yíane Iranoré dibó, eén hoitó saádde yá. Tóile yián loiyóre saidde, añára Irane aijjó foijjonto US oré biccác nogórer. Étolla bóliyoré ítara hátiyaroré zobordós kuththadde. Cúkuriya, aijjar bídiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.